Mak LK. Hah? Dak, gulai hitam dak. Tingga jauah ni jarak ah. Nyo tambek duo ni jalan. Lain tangga. Kalau baserak urang tadi buka anjiang lah manyati anjiang buka siko tadi. Awas, Mak. Kandar di landuan anjiang anda. Kandar di landuan anjiang anda. Biaso, eh. Ah, ini mano? Itu jalan. Jalan dah. Tanyo niko urang. Di ma kandar? Jalan nyo buka. Lamo baserak ado tu. LK. Eh, manantiannyo pulang goreng tu. Yang tigo lah baliak, Cak. Yang tigo lah baliak. LK. Ayolah. Pambuntuang tang joga lo. Eh, eranyo buru alun kadang ka muan jangan tel lah, dak ka tampil dak si Ira. Alun ka kalua lah dia lah. Alun ka kalua kan. Dia lah dalam-dalam je tu. Awak godok je kalau bukili samo baru dia jos. Pada dua nampak ya dah. Alun ka tolok, alun ka rumah lagi di sawah, alun ka bawah dia. Ini si Ira mah ado, memang anjang, yo anjang apo, pokoknyo jadi macam anjang. Demo, Bos. Tapi si Jum kalah situ tu. Apa yang nyari? Kaki dia. Kaki dia. Ampek lagi ni. Kan lu dapek lele. Ini apa dia lah? Anjiang ikut dok. Yang tujuh deh. Pandai lah. Tebal. Jangan nanya itu. Lah, laman ya. Laman. Laman. Lah, aja deh. Hanya banyak macam. Ya, panjang ya, ka apo nyo, ka rumah yang tangkalam merah ni. Ah, ya, dah. Laman. Kan nyo urang heboh dah tu lah. Banyak sih kan dia. Dia lah, di bos tu lah. Lah, langkau je dah ngodang tu lah. Kide dak? Laki kamari.